Allez, Felip, anem parlar adara del contengut. E ben, la revista, bon, ai dit, es una revista qu'ara es gaireben tota en lenga occitana, mas pel contengut, es una revista culturala, parlem pas de politica, levat eventualament de teoria politica, parlem pas de causas de l'actualitat de cada jorn, es una revista trimestrala. Mas donc es una revista culturala, mas mai que mai literària, es a dire publicam mai que mai de tèxtes de literatura o d'analisi de libres o de presentacion de libres, mai que mai literari. I a tanben una cronica lingüistica, mai n'i a dos, en gròs, n'i a una faita per Andriu Lagarda e una autra faita per Jaume Taupiac, e a l'ocasion d'autres, ieu per exemple ai fait qualques articles, o Cristian Rapin tanben. Donc, mas nos es arribat de parlar un pauc de tot. Ai citat tot ara un libre sus Camparòl, i agèt d'articles sus las matematicas, l'istòria de las matematicas, fait pel paure Jean Cassinet, i agèt d'articles sus la tipografia modèrna, informatica, cossí son faitas las letras informaticament, fait per l'òme de la femna que me pica la revista, qu'es un òme plan, plan competent dins aquel domeni. Donc, refusam pas res, se i a una tematica. Bon, dins cada numèro, i a al començament una rubrica poetica que, dempuèi l'origina, s'apèla L'Òrt dels Trobaires, atal, L'Òrt dels Trobaires, exactament. E apèi, ieu ai lançat una rubrica de poesia o de còps de pròsa, tanben, de revirada, qu'ai apelat, manlevat a Claudi Martí, le cantaire, qu'ai apelat Per damont los empèris. Aquí, ideologicament, per ieu, es per dire que l'occitan pòt comunicar amb d'autras culturas o d'autras literaturas sens passar per la lenga francesa, per nosautres, o per d'autres en Val d'Aran, per la lenga espanhòla o catalana. Donc, avèm lo dreit, per damont los empèris, per damont los estats, de comunicar amb d'autres pòbles, per exemple, de legir en lenga nòstra de poesia basca, turca, o que que siá, alemanda, anglesa, etcetèra. Donc, cada còp, dins lo numèro que ven, que son a alestir, i aurà una revirada d'un tèxte d'Aimé Césaire, revirat del francés per Max Lafargue, per exemple. Dins lo numèro precedent, non, i aviá pas dins aquela rubrica, mas dins lo d'abans, i aviá una revirada, je sais pas sus qual, i aviá, per exemple, dins lo numèro 509, lo numèro qu'es sortit a la prima, i aviá la revirada d'una longa novèla d'un autor turc, que s'apèla Sait Faik Abisayani, que lo tèxte s'apèla La linha que tròba son pescaire, es un tèxte que se passa a Istanbul, dins las annadas 30, e faguèri la revirada ambe l'ajuda d'una femna turca, coneissi pas pro lo turc per far aquò, mas ma tòca èra de far conéisser aquel autor que n'aviam ja publicat, i a longtemps, de tèxtes d'el, qu'es un autor interessant e que digús coneis pas en França, encara qu'i a un recuèlh de novèlas d'el qu'es estat publicat al País Bas. E dins l'ensemble de las revistas occitanas, lo Gai Saber se situa ont per rapòrt a Òc, o per rapòrt a Occità, o per rapòrt a d'autras revistas? Bon, ai pas tròp enveja de parlar d'autras revistas, perque non pas que sián concurrentas, mas vòli pas èstre critic, o donc, mas ambe Òc i a agut pendent longtemps una parentat de contengut, anavi dire. Bon, ara, la revista Òc, per ieu es un pauc tròp intellectualista, perque nosautres ensajam de demorar simple. Simple vòl pas dire de marrida qualitat, eh? Fasèm pas de, ensajam de publicar de causas que son de bon legir, bon, amb una granda varietat, eh? Fasèm pas d'elitisme, eh? Fasèm pas d'elitisme, mas ensajam de publicar de tèxtes de bon legir sus de tèmas divèrs. Parlam tanben fòrça d'istòria, d'articles escrits en occitan sus l'istòria, mai que mai l'istòria occitana, o avèm publicat de tèxtes sus trobadors o sus la crosada, de causas atal. E las revistas occitanas en general an besonh d'ajuda publica. Es que aquesta revista es ajudada? Alavetz, Gai Saber, lo Gai Saber, viu sens ajuda, les abonaments, ne profiti per dire lo prètz, ara es a 25 euros, se paga, e paga pro plan, perque es tot calculat, la parucion dels quatre numèros per an, avèm pas cap de deute, pas cap de dificultat. Çò qu'avèm trapat, a un moment donat, dins una negociacion amb lo Conselh General de Nauta Garona, que nos ajuda plan, lo mejan d'editar, sens far pagar en mai als abonats, aqueles numèros especials, aqueles libres que ne parli, e donc aquò ven d'aquela ajuda. Mas sens aquò, podèm, la revista viu, contràriament a d'autres que son a la pesca de las subvencions. E es que sabes si la revista es una aisina de pedagogic o es que es una aisina universitària? Bon, sabi pas exactament se de monde se'n servisson a l'universitat, mas çò que sabi es que un còp qu'èri a Montoliu, lo vilatge del libre, là, pas luènh de Carcassona, en çò d'un boquinista, ai trobat una colleccion de Gai Saber pro vièlhs, a un moment que n'èri ja lo director, perque i a 26 ans que ne son director. E çò que m'a vertadièrament pertocat, esmogut, es de veire que quauqu'un se n'èra servit, i aviá de nòtas al gredon, per aprene la lenga, far de vocabulari, quauqu'un aviá solinhat de mots, a botat la revirada, o de nòtas en dejós, etcetèra. Per dire que i a de monde que legisson aquela revista amb fòrça atencion e se'n servisson per melhorar la lenga, lor coneissença e aprene la lenga. Bon, apèi, ai agut de demandas de l'administracion, de l'Educacion Nacionala, per utilizar de tèxtes pareguts dins Gai Saber, per se'n servir dins de, m'an demandat l'autorizacion de tornar publicar aquò, e donc dins de documents pedagogics, mai que mai lo CRDP de Montpelhièr me demandèt aquò mai d'un còp, e donc de tornar emplegar de tèxtes dins una mira pedagogica per les tornar editar, e amai recebi de còps de, i a un centre de la fotocòpia, e m'an pagat un an per de tèxtes d'Ives Roqueta, justament, qu'avián emplegat, sai pas qui, mas m'an pagat quicòm, e apèi m'a calgut versar una pichòta part a l'autor, perque i a la règla administrativa. Aquí, donc, sabi que i a un emplec pedagogic d'aquò, mas apèi, bon, ne pòdi pas dire mai, perque sabi pas çò que fa la revista. Bon, çò que pòdi dire es que, per exemple, ai d'abonats a l'estrangièr, i a una japonesa, n'i a totjorn agut almens un, e a un moment amai n'i aviá dos japoneses, èran doas femnas, mas una moriguèt, donc ne demòra qu'una, e ai d'universitats americanas, n'i a sèt exactament, de bibliotècas universitàrias americanas que son abonadas, e apèi, bon, ai qualques abonats en Alemanha, en Itàlia, en Itàlia mai que mai dins las Valadas, e en Catalonha, e amai en Espanha, en defòra de Catalonha, i a de bibliotècas, coma la bibliotèca de Madrid, de causas atal, donc i a un pichòt espandiment internacional. A un moment, i aviá un abonat en Austràlia, mas apèi sai pas se defuntèt, o sai pas que, durèt un an aquò. Perque tanben, bon, i a de monde que se'n van al cementèri, i a de novèls qu'arriban, i a un fum d'abonats que son abonats dempuèi longtemps, plan longtemps, mas d'autres que arriban e d'autres que se'n van, aquò es normal dins la vida.